Nyoe ka lheueh lôn peukawén gata. Ya Allah, Engkau Maha Menyaksikan, sesungguhnya aku berlindung kepada-Mu daripada fitnah anakku ini, daripada fitnahnya sampai fitnah akhirat. Cukup brat na menjawab pertanyaan. Meunan cit tanyoe ka rayeuk. Nyang meunyoe na sayang keu ayah teuh, berarti tanggung jawab tanyoe adalah belajar ilmu agama. Karena meunyoe tanyoe agama hana gét, teuntée saja meunyoe jiôh ngon para ulama, hanjeuet, hana toe deungon ulama, teuntée seumayang hana beureh. Ban seumayang hana beureh, teungoh 'oh geuhisab ayah teuh. Nyan keuh sinan teungoh tameudawa ngon ayah teuh, idéh di yaumil qiyamah. Naudzubillah min zalik. Mudah-mudahan geutanyoe ya agam beukeuh anak nyang saleh, ureueng inong pih meunan anak nyang saleh, salehah, ataupun hana beutroh bak tingkat nyan, meureumpok jalan linto nyang saleh, nyang beujeuet ipeurunoe droe. Ya. Beutôi kan, mi, kon lagée nyan cara niet seumayang. Mi, nyan Fatihah droe hana beutôi. Nyang geupeurunoe lé calon suami-suami nyang saleh. Cuma nyang meumandang harta ka keuh. Ya. Jadi, mudah-mudahan geutanyoe nyoe doa daripada lôn nyang ureueng agam meureumpok ureueng inong nyang salehah dan ureueng inong nyang salehah meureumpok suami nyang saleh. Karena suami yang saleh menuntun istrinya bukan hanya di dunia, menuntun istrinya sampai masuk ke surganya Allah Azza wa Jalla. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, peue na tinggai, keuhormatan ka abéh mandum. Ka abéh mandum. Jadi, nyang peureulée tapeugah berarti lewat watée nyang agenda peulopoh. Sabab ilôn hana jaroe laén, cuma payah lôn tanyong tiep-tiep kadang peue na kegiatan, na agenda padum boh, kadang ka leubeh lôn keu watée. Poh padum agenda? Sebelum maghrib, ya? Kan maksud jih guna luang-luang bèk maghrib. Ya, ya, sebelum maghrib lah. Ha, sebelum maghrib. Poh padum? Ketua? Poh 6. Poh 6 kurang 15, ha? Poh 6. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن أنجاكم يوم القيامة من أهوالها ومواطنها أكثركم علي صلاة. Dan diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sesungguhnya أنجاكم, bahwa sesungguhnya keselamatan kamu, wahai umat Muhammad, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, من أهوالها, daripada ahwal, ahwalnya keadaan pada uroe bangkét gitu. Ya. ومواطنها, dan jurang-jurang neraka, أكثركم علي, maka perbanyak oleh kalian akan selawat kepadaku. Jadi, jangankan di uroe kiamat, dalam dunia pun geutanyoe selalu bermunajat, meulakée doa bak Allah, "Ya Allah, beubahagia udeb lôn, beuseunang udeb lôn, beuna kendaraan dalam udeb lôn, inong nyang hana meukat teupeu kiban, beuna kemudahan dalam udeb lôn, leubeh-leubeh lom singoh akhirat." Maka neupeugah lé Nabi, le that ureueng hana seulamat singoh uroe akhirat, kareuna tuwoe geuseulat keu lôn. Tuwoe geutanyoe berucap selawat kepada Rasulullah. Nah, jadi meunyoe peureulée geutanyoe seunang uroe akhirat, beuleu meuseulaweuet dalam dunia. Pakon? Seumayang geutanyoe gohlom teuntée beutôi, puasa gohlom teuntée beutôi, rot teuh geubri syafaat lé Allah. Rot teuh geubri rahmat lé Allah sehingga geuhapus nyan mandum lé Allah dengan berkat kebesaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya terima kasih geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe kiban cinta keu mak? Soe nyang hana cinta keu mak? Ha? Na cinta, nyang cinta keu mak 100%, kan? Leubeh. Teungku, droeneuh peugah cinta keu Meusjid 100%, tapi kan 150. Tamah lom 50 tu. Ya kan? Nyan cinta kan? Tetapi mak droeneuh uroe akhirat ngon ayah droeneuh geu sagai droeneuh. Nyang ureueng nyang paleng droeneuh cintai. Tetapi Nabi Muhammad kon geunie lam nuraka geuplueng untuk jak poh apui, jak tarek umat. Manusia nyan geu sagai, hana geutamong karena hana syafaat, hana tingkat gobnyan untuk lom lam nuraka, ya ureueng hana keulebihan dumna. Tetapi bèk sampai, makanya sayang ke Rasul melebihi sayang kepada orang tua. Meunyoe sayang keu ureueng chik keu 100%, maka cintalah kepada Rasulmu 200%. Nyan lé. Nabi tanggong jaweueb donya akhirat. Donya akhirat Nabi tanggong jaweueb. Ya. Teunama umat gak seutôt, gak seutôt. Geujak lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, gohlom habéh umat droen." Treun lom Nabi. Tinggai budia-budiadari nyang paleng cantik inan geuplueng, ya seutôt. Meunyoe tanyoe pane na, ban kana budiadari sampéng, ka dua laju. Meuseu. Seandai si pulan bin si pulen cok nyawöng siat, geutamong lam syeuruga. Hai, sidroe keu aneuk donya, ya Allah, ka nyan ban iman geuta, iman geutanyoe. Ka. An Abi Hurairah, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, "Man salaka thariqan ilal ilmi, salakallahu bihi thariqan ilal jannah. Wa innal alimi yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard, hatta hitanu fil bahri, innal ulama warasatul anbiya." Ya. Jadi, bak hadis nyang keudua neupeugah lom lé Abu Hurairah. Nan turi Abu Hurairah. Ha? Tadeungoe na, nan turi. Abang tu dia nan turi. Cuman nan dia deungoe. Abu Hurairah, yaitu sidroe perawi hadis nyang udép masa seumasa deungon Rasulullah. Abu Dzar. Abu Dzar pih sidroe perawi hadis nyang udép masa saboh jameun deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah lé Abi Hurairah, "Man salaka thariqan ilal ilmi." Siapa saja yang menempuh ia akan satu jalan untuk menuju ilmu. Ibarat kata mantong nyang ditempuh perjalanan untuk jak beuet. Untuk jak beuet. Ya. Salakallahu bihi thariqan ilal jannah. Niscaya mempertempuh akan oleh Allah dengan nyaman akannya jalan ke dalam syurga. Jadi, sibarang kasoe nyang ditempuh ileumèe deungon sungguh-sungguh, yakin beserta ikhlas, ngon neupeugah lé Abu Hurairah, Nabi peugah sallallahu alaihi wasallam, ureueng nyan neupeurtempuh lé Allah dalam udép, nyan teuntèe neupeurtempuh dalam taat, sehingga neupeurtempuh lé Allah uroe akhirat tamong dalam syeuruga Allah. Ya. Berarti meunyoe na ureueng beuet, ureueng toe ngon ulama, berarti ka na tanda-tanda gobnyan untuk akhé udép gèt. Ya, untuk akhé keuhidupan gèt. Tapi meunyoe sidroe-droe ureueng jiôh ngon ulama, nyan hana mungken geupeunilai ureueng. Contoh misalnya, sidroe ureueng seumayang that, puasa that, ngon ulama jiôh, nyan kiban geupeunilai ureueng droe. Tapi sidroe ureueng jimeut geujak beuet, teutap gobnyan ateueh nama mantong nyawöng dikandong badan, pat nyang geudeungoe beuet geujak. Pakon? Pahala nyoe janji lé Allah bagaikan 1000 rakaat. Bahwa sesungguhnya orang yang menuntut ilmu, nyoe deungoe beugöt. Nyoe lafai inna nyoe nyang kamoe beuet nyan lafai taukid. Nyoe kon meu'en-meu'en hadis nyoe. Bahwa sesungguhnya orang yang alim, selagi meminta ampun baginya orang alim oleh seluruh makhluk yang ada di langit, samawat, yang ada di langit. Putra makhluk Allah nyang na di langit, malaikat, Sedang geutawaf Baitul Ma'mur. Tawaf ngieng donya, yaitu tawaf Ka'bah. Ya Allah, neupeuamphon keu si pulan bin si pulen, karena hamba Droeneuh, yaitu duduk ia dalam majlis ilmu. Seluruh siapa saja yang ada makhluk di langit mengucapkan ampun kepada seseorang yang mau belajar ilmu. Kadang adék dah hantom pernah mendoakan, tapi malaikat senantiasa selalu berdoa kepada orang yang selalu menuntut jalan ilmu. Cuma dia dah galak dia punya doa malaikat. Ya, jadi bèk galak bak abang. Nyoe harus beuna beuet. Ada yang pegang. Nam uroe lé donya lé tujoh. Ya, beuna tu uroe untuk akhirat. Meunyoe taneuk seimbang han seimbang, mandum geutanyoe hubbud dunia, cinta kepada dunia. Tetapi walaupun nam uroe cinta ke dunia, berikanlah satu harimu untuk cinta akhiratmu. Nyoe takira cit leubeh that donya tanyoe. Teuma lam siuroe, lam 3 minggu ataupun lam siuroe, lam sibuleuen, meunyoe nyan han ék pih. Allah, Allahu Akbar. Oh, taneuk ba akibat taneuk tanggung jaweueb deungon Allah. Ha? Umu 60 thon lôn bi keu gata ho tapeukèk. Han sisuai tapeugah. Kadang di umu udeb na tajak beuet 12 uroe. 63 thon 12 uroe tapakék tajak beuet. Nyang laén, naudzubillah min dzalik. Memang ya ureueng dayah hana teubeuet, uroe Jumaat nyang na teubeuet. Ya, beuet, ék beuet teungoh beuet, ék beuet teungoh beuet. Na 10 thon tinggai dayah. Nah, meunyoe tanyoe di luwa dayah, siuroe beuet, nam uroe tan. Meunyoe dayah nam uroe beuet, uroe Jumaat hana beuet, siuroe pri. Nyan, ya. Teuma hak ék soe-soe ureueng duek dayah. Bang gampông bacut, kawan gampông. Nyan mandum nyang masa na jak beuet kan? Ureueng jak beuet meukurab. Peugah tu kurang. Pajan gleh kagoe gampông teutap meukurab. Ya, karena ie mon rayeuk, saboh kulah ramé-ramé, ya. Jadi penyakit kulit kadang yang mula juga jantung yang siapa mereka itu yang sanggup bertahan. Jadi, ubena makhluk langét nyan geumeudoa sabe, "Yastaghfir, ya Allah, neupeuamphon kepada si fulan bin si fulan, bahwa sesungguhnya dia telah memperdalam ilmu agama-Mu, ya Allah." Lagée nyan geumeudoa lé malaikat. "Wa man fil ard," dan makhluk lam batat kayée batée nyang na di donya, ilakée amphon kepada tiep-tiep langkah ureueng nyang jak beuet. Teuma bansa binatang hana teupeue donya. Bansa bak kayée hana teupeue, itu adalah sebuah yang gaib. Ya. Ilawat bak kayée, bak kayée diucap tasbih kepada tanyoe ureueng jak beuet hana teupeue. Ya. Nyoe hadis. Hadis daripada Nabi, tidak mungkin Nabi berdusta. Ya. Pane na ilakée amphon bak kayée nyang akan bangai kamoe teungku nyang murtad. Meunyoe ka Nabi ka geupeugah A, tajak tanyoe tabantah, murtad. Oleh nyan lah huköm nyang ka neupeuhareuem lé Allah. Tapeugah haleue, murtad. Hana mungkin murtad. Hana payah takheun Allah dua kali. Ataupun murtad takheun Allah dua droe. Ataupun murtad tapeugah Nabi Muhammad tuléh, itu salah tapeugah haba, bisa geutanyoe murtad. Naudzubillah min dzalik. Nyoe Nabi nyang peugah. Sanad, yaitu troh bak Abu Hurairah, Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Lepas geupeugah, "Hatta hitanul fil bahri," sehingga ikan-ikan yang hidup dalam laut. "Innal ulama'a warasatul anbiya." Karena bahwa sesungguhnya orang-orang alim itu pewaris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bak soe tinggai agama? Akhé jameun agama gadôh, bak soe tinggai agama? Bak ureueng alim nyan teuk tinggai. Abéh ureueng nyan ka abéh. Ya. Makanya han kiamat donya meunyoe mantong na para-para ulama. Jadi alhamdulillah, jameun geutanyoe, nyoe jameun saah nyoe, mantong na ulama, mantong na ulama filsafat. Kadang aneuk cucoe tanyoe, meunyoe tadong bak hadis siuroe teungoh teuk, meunyoe mantong padum hijriah ka, 1400. Pulsa. Leubeh 400 pulsa. Pulsa. Nah, itu. Nyoe kadang bak umu Nabi, nyoe geukheun Nabi 1500 thon tu, padum uroe tu sagai. Berarti sisa sa peuet peuet sa. Berarti 50 dikureueng, ya, 50 dikureueng thon tu. Nyan dikureueng, 50 dikureueng thon tu, nyan na masa haru-hara, masa tanda-tanda kiamat nyang rayeuk koh 15 thon. Masa dikuasai lé Dajjal, ha? Masa iteubiet dukhan, koh 15 thon lagèe, padum tinggai. Tanyoe alhamdulillah, aneuk tanyoe, cucoe tanyoe, kadang hai rumpok lagèe udép nyang lagèe tanyoe rasakan. Maka bersyukur geutanyoe udép teungoh na ulama. Ka. Sehingga eungkôt-eungkôt deungon kuasaan Allah, diucap, "Ya Allah, ampunkan olehmu kepada si A bin si Fulan, karena hamba Droeneuh menempuh, menuntun ia akan jalan ilmu." Na seunang keuh makhluk laén nyang doa keu geutanyoe? Keuh? Seunang. Seunang. Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan beujeuet keu geutanyoe ureueng nyang dimeudoa oleh malaikat dan eungkôt-eungkôt dalam laôt. Pakon? Karena Allah meupeumulia bahwa seusungguh ureueng nyang malém, ureueng meununtut ilmu adalah waréh daripada nabi-nabi. An Abi Dzar, dan hadis diriwayatkan dari Abi Dzar, sanad dari Abi Dzar, Abi Dzar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu qal, Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abi Dzar, la an taghdu fata'allama baban min kitabillahi ta'ala khairul laka min an tusalliya mi'ata rak'atin." Lalu berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abi Dzar, wahai Abu Dzar, la an, sesungguhnya bahwa engkau pergi pagi-pagi sekali, fata'allama baban, maka engkau keluar di pagi hari, maka engkau belajar akan satu bab saja, min kitabillah, daripada kitab-kitab Allah, daripada syariat-syariat Allah, walaupun hanya satu bab, khairul laka min an tusalliya mi'ata rak'atin. Terlebih bagus bagi engkau daripada engkau sembahyang akan 100 rakaat. Untuk peugah lom, sampai terus selesai. Jadi, wasiat Rasulullah bak Abu Dzar, "Wahai Abu Dzar," jadi bak saboh uroe meurumpok, meunyoe lam Sahih Bukhari geupeugah, bak saboh uroe Abu Dzar meurumpok ngon Rasulullah. Jadi meuwasiat lé Rasulullah, "Wahai Abu Dzar, bahwa droeneuh Abu Dzar beungoh-beungoh tameurunoe bak gurée saboh bab, satu bab saja, leubeh gét pahala keu gata dari keutimbang ureuëng nyang habéh seumbahyang 100 boh rakaat." Wahai Abu Dzar, nyan wasiat Nabi keupada Abu Dzar. Tanyoe beungoh jeuet seumbahyang suboh, ataupun na tameurunoe beuet, na taéh beuet, na ureuëng beuet lheueh suboh, nyan keuh leubeh bagus geupeugah lé Nabi daripada geutanyoe seumbahyang 100 rakaat. Nyan seumbahyang harôh beusah, sah rukun, beusah pat, beupaséh Fatihah harôh sah. Teutapi, walaupun taduek lheueh seumayang suboh teungeut teuh, teutap ka geubri pahala bagaikan orang salat 100 rakaat. Kiban, na galak meunyoe beuet? Lagèe tapeugah bunoe bèk galak. Galak ya beuet, galak tu. Nah, di luwa rumoh galak ilong tu. Beuna, maksudnya peureulèe lôn peugah, walaupun hai tabeuet, mungken hai tabeuet tu, ureueng nyoe bi teuga jih tu. Tapi beuna dalam 3 minggu satu hari. Oh, hana cit. Teungku lôn saja sibuk meeting nyoe, meeting jih. Sibuleuen di tiga. Pajan hana lé sibuk? Pajan hana lé sibuk, oh? Watèe geusak apui laju jok. Nyang geutanyong lé malaikat, "Kiban nyak? Mantong na meeting nyoe, meeting jih hana lé?" Ka abéh. Jadi, bèk sampai penyesalan itu selalu datang terlambat. Waalaikumsalam. Jadi nyang seubeutôi acara nyoe biasa, nyoe sigohlom-sigohlom nyoe pat beuet ataupun awai-awai. Ya. Gampông masing-masing. Hah? Gampông masing-masing. Oh, meunan, nah. Karena meunoe, ileumèe masalah seumayang peureulèe, ha? Masalah tauhid peureulèe, masalah tasawuf peureulèe. Karena geutanyoe meurumpok uroe nyoe sebagai nasihat, maka jih lôn ba kitab hadis. Nyoe kitab tauhid, nyang hana beusambông, hana mangat. Nyoe teungku, kudrah sagai, iradah muphom, hana muphom. Nah, lakèe lom. Jadi, kan keubeutulan nyang meurumpok tiga, satu lôn ba kitab-kitab hadis. Jeuet, insya Allah, pajan na watèe tasambông. Ataupun nyang na tapakat jeuet, tasambông. Nah, nyan wasiat Nabi kepada Abu Dzar. Nah. Nah. Óh lheueh nyan geutamah lom lé Nabi, "Wala an taghdu fata'allama baban minal ilmi ulima bih aw lam yu'mal khairul laka min an tusalliya alfa raka'atin." Nyang ka troh lôn peugah inoe. Óh lheueh nyan geupeugah lom lé Nabi, "Wahai Abi Dzar," geutamah lom hadis keudua, dua boh wasiet Nabi. "Sesungguhnya bahwa engkau berpagi-pagi, maka engkau belajar akan ilmu, akan satu bab saja daripada ilmu agama. Fata'allama baban minal ilmi ulima." Ya. Dan sungguh bahwa engkau berpagi-pagi, ta'allam, ta'allum nyoe ureueng peurunoe gob. Ya. Engkau ajari akan ilmu akan satu bab saja daripada ilmu-ilmu syariat, ilmu agama, umila bih aw lam yu'mal. Adakala beramal ia dengannya ilmu, wa lam yu'mal, adakala tidak, terlebih bagus bagi engkau daripada bahwa engkau sembahyang akan 1000 rakaat. Gurèe, ataupun meunoe tajak beuet. Tapi ngon tajak beuet nyan, tatong beuet gob beungoh. Meunoe ureueng beuet, ureueng jak beuet geujok pahala lé Allah bagaikan 100 rakaat. Nyan taduek saboh saát dalam majlis ilmu, berpagi-pagi ia. Tetapi meunyoe